Faccio vedere di qua perché giustamente voi non siete a conoscenza di quello che state per vedere E' un gioco di Nona Granny, penso taroccato, tarocco Però Vabbè, l'avete letto dalla copertina, cioè dalla copertina, mica lo faccio a vedere L'avete letto dal titolo Stiamo in un gioco Fantastico E che cazzo, è già caduto qualcosa, ci ammazza Dai uno, dai uno Appa Nonna Granny E Come cacchio si chiama? Ma qua c'è proprio l'immagine finita, figo E vabbè, più in alto la vuoi Cos'è? Ora, ora ve la faccio vedere quando arriva E quando scoppierete dalle risate E' già qua E allora? Guardala che frutta No Che cacchio dai Che stica si brutta Brutta No Ecco Aspettiamo che scende Così noi possiamo andare Ecco Non scende più Per capiremo dove va Che cazzo è la salata Ah Pensavo Bellissimo Joker Ma che Ma che Ma che sta a gioco No vabbè Non mi posso Aspettare No Ma che stiamo scherzando La porta è aperta E non mi fa aprire Che faccio? Che è bloccato Non posso Ne scendere Ne salire Ne scendere Ne salire Allora che faccio? Non posso Ne scendere Ne salire Ne scendere Ne salire Che cacchio faccio? Perché non va? Vai Vai Apriti Sì ma che gioco Di cacchio Non si apre neanche più La porta Devo morire Per forza E moriamo Perché devo Ma dai Se devo morire Devevo morire Putta c'è Sta vecchia Ma è là Oh provo ad uccidermi Voglio vedere che fa Madonna che brutta Vero Si va a sto gioco E' tutto rotto Imbuggato Che cazzo E' successo Oh me la ritrovo in camera Ok Adesso vediamo dove va Si va sopra Noi scendiamo giù No dobbiamo sperare Che va giù Così noi possiamo Farsi il giro di sopra E vedere come è la casa La casa è completamente Identica Soltanto che è Buggata E non funziona Un cacchio Impossibile Finirlo A sto gioco Neanche è venuta Non si è proprio Dignata Di venire Che ha fatto a sto gioco Voglio fare Le mie congratulazioni A che ha fatto a sto gioco Perché comunque Ha preso Cioè Non ha Granny E ci ha applicato sopra Soltanto Buggandola Malamente E non lo so Il concerto Dimmi quando posso esci Esco Come mi ha fatto a prendere E vabbè ma allora Ma scusami Penso che si sia Buggato Malamente il gioco Perché Cazzo Cazzo Sti No Me so Buggato Se mi alzo Me ne vado giù Scusa no E se mi faccio Vedere La nonna Gli uccide di nuovo Veccia Si è buggata Veccia Veccia Ma si è buggata Foto Si è buggata Veccia Le foto Le vedrete Su instagram Dall'avanti cristo Poi Quando c'è la sto video Non la sapete Ma dai Ma allora Ma allora Ma io sono morto Ecco perché E niente Io Questo video Lo chiudo così Se vi è piaciuto Lasciate Mi piace La nonna L'abbiamo Buggata Malamente E E già Un'altra foto Per instagram Grazie E' bellissimo Ora devo capire Come si esce Dal suo gioco Di cacca Ciao